Владимир айтханда, Пятницкийни Национальный банк развития бизнеса, Салам алейкум. Къарнашларыбыз, аталарыбыз, аналарыбыз, ма былайда болгъан, джыйылгъан чотча тукъум, эмда къарнашларыбыз, таудан келгенле, Аллахны буйругъу бла башласакъ бюгюн джыйылыуубузну деб, разы эсегиз. Эм биринчи джыйылыуну ачаргъа сёз Баттал хаджиге беребиз. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Багъалы къонакъларыбыз, багъалы ата-анала, багъалы эгечлерибиз, къарнашларыбыз, багъалы къызларыбыз, киеулерибиз, джашларыбыз, этерге тебреген бизни къууанч байрамыбызны Аллаху Тагъала огъурлу этсин. Аллаху Тагъала бизге ма бусагъатда къонакъгъа келиб тургъан къарнашларыбызгъа Аллаху Тагъала буюруб, биз да аланы ма быллай къууанчларына барыргъа Аллах насыб этсин. Бу заманда барыгъыз билесиз, къарнашларым, эгечлерим, бир-бирине баргъан адет аз болуб барады. Ол себебден ма быллай байрам, быллай джыйылыу бек уллу магъанасы барды. Не ючюн десенг, эгеч, къарнаш, джууукъ, тенг бир-бирин таныйды. Джаш адамла кимле болгъанларын биледиле. Андан сора бу джыйылыуну къурашдырыб айланнган Джамашыуну уланы Абугали, анга болушхан эгечлерибиз, къарнашларыбыз, ачха бла, башха зат бла болушхан адамларыбызгъа Аллаху Тагъала разы болсун. Хар заманда да этген муратлары толуб, этген нюзюрлери толуб турурча Аллах насыб этсин. Энди быллай байрамыбыз бизни огъурлу болур ючюннге, бизни аллыбызда дунияларын ауушдургъан адамларыбызгъа эсибизге тюшюрюб, аланы барына да дуа берсек, бизни этген байрамыбыз огъурлу болуруна сёз джокъду, багъалы къарнашларым. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Амин дегиз. Алхамдулиллахи раббил аламин. Уассалату уассаламу ала расули Мухаммад уа ала алихи уа сахбихи аджмаин. Я Аллах, сен бизни аллыбызда кетген къарт аталарыбыз, къарт аналарыбыз, ата-бабаларыбыз бары да къазауатны отунда къалгъан, Средний Азияны къыйынлыгъында къалгъан, тюрмени азабында къалгъан адамларыбыз да, джанларыбыз да ичлеринде болуб, Аллаху Тагъала кеси рахмат этиб, файгъамбар шафагъат этиб, къуллагъа тенг этсин. Аллаху Тагъала кеслери этген сууаблыкъларын да къабыл этиб, ызларындан этилген сууаблыкъларын да къабыл этиб, аланы бары да Аллаху Тагъала джаннетде ахлу этсин. Артында къалгъан ахлуларына Аллаху Тагъала онг берсин, джол берсин, саулукъ, эсенлик берсин. Иман бла, дин бла джашаргъа Аллах насыб этсин. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم اغفر لهم وارحمهم. اللهم إن كان محسنا فزد في إحسانه، وإن كان مسيئا فاغفر له وتجاوز عن سيئاته برحمتك يا أرحم الراحمين، بحرمة سر سورة الفاتحة. غير المغضوب. Аланы бары да насыплыла болсунла. Къызларыбыз чырайлыла, учителле, врачла, академикле, жазыучула, кёп сабийли анала болсунла. Жашларыбыз алчыла болсунла, башчыла болсунла. Апчарла, инаралла болсунла, министрле, президентле болсунла. Стауатларыбыз малладан толсунла. Атларыбыз чабыучула болсунла, ийнеклерибиз сютлюле болсунла, къойларыбыз тюклюле болсунла. Сабанларыбыз, бачхаларыбыз битимли болсунла. Аланы барын да гюрбелерибиз мюрзеуледен толсунла. Аланы барын да хайырланыргъа адамларыбыз кёп болсунла. Аллаху Тагъала ма быллай жыйылгъан затла, аламат жыйылыуларыбыз кёп болсунла. Миллетибизни барында да ма быллай къууанч жыйылыула кёп болсунла. Аллах разы болсун, сау болугъуз. Энди аны уставын утвердить этерге керекди. Разымысыз аллай фонд къурургъа, разы эсегиз. Экинчиси, Багъалы жамагъат, багъалы чотчалары, багъалы къонакъларыбыз. Бюгюн биз Чотчаланы тийреде жыйылып, бир-бирибизни бетине къарап, бир-бирибизни ийнакълап, бир-бирибизден хапар соруп, бир талай жыл бола эди. Биринчи бизни Чотчалары жыйылгъанына 15-16 жыл болду. Андан бери бюгюн, ма бюгюннге дери, значит, биз ма былай жыйылайыкъ, алай этейик, былай этейик деп, оноу этейик деп тургъан заман, кёп заман болду. Алай болгъанлыкъгъа, хар не да бюгюнлюкде, ол биз биринчи жыйылгъан кёзюуде, перестройка деп аллай заманла да болдула. Ол заманлада бизни кесибизни президентибиз Чотчаланы Аскер о дуниягъа кетгенди. Жатхан жери аны кенг болсун, жаннетли болсун. Бюгюн ол кёп жумуш этди. Ортабызгъа биз кёп затланы да, иги затланы да къоюп кетгенди. Ол къоюп кетген жумушланы биз мындан ары бардырырча, этерча, бир-бирибизни танырча, билирча болайыкъ деп, ол иннет бла жыйылгъанбыз да бюгюн. Бир талай заман, бир талай соруу бар эди бизни ортабызда, миллетни къалгъан тукъумлада кеслерини жумушларын эте, иги жумушларын эте. Биз да алагъа, алача, бютеу миллетни, биз къарачай миллетбиз. Къарачай миллетни жумушу, къарачай миллетни жарлылыгъы бир да кёпдю. Миллетни жарлылыгъы кёп болгъанча, тукъумну да жарлылыгъы кёпдю. Андан бери бюгюн, ма 15-16 жыл болду дейбиз да. Ол биз картха тюшген ол сагъатдагъы сабийле бюгюн юй болуп, тукъум болуп жашап тургъанла барла. Значит, ол кёп заман ётдю андан бери. Ол себепден ма бир 5 жыл бола эди, биз ма бу затны жыйылайыкъ, жыйылайыкъ деп, энди ма бюгюн жыйылдыкъ. Бюгюн ма бу ариу Чотчаланы тийреде былайгъа келген миллет, значит, Чотчалары, къонакъларыбыз, къонакъла дегенликге, ала да бир къарнашларыбыз, Ботталары бла Геккилары. Ала да ол бир тукъумбуз барыбыз да. Ол себепден мен сизге, ма бюгюн ма келдиле, Аллах разы болсун алагъа да, аланы анда къалгъанларына да. Биз ма бюгюн мен кесим огъай, бютеу ма барыгъыз да жыйылып тургъан аллай бир кёлюгюз мийик болгъанды. Къууаннганбыз. Мындан ары да бизге къууанырча кёп заманланы, иги затланы этерча, иги затланы бардырырча бизге аллай бир болум берсин. Къартларыбыз жашасынла, жашларыбыз аладан юлгю алып, ма бюгюн, значит, бизни тукъумну ичинде аман адам чыкъмагъанды, терс адам чыкъмагъанды. Бары да, значит, ма мен билгенли, меннге да 70 жылдан артыкъ болуп келеди. Мен эшитмегенме Чотчаладан, Ботталадан, Геккиладан, значит, ма быллай бир чыйсыл адам чыкъгъанды, къралгъа да къыйынлыкъ келтиргенди, миллетине да къыйынлыкъ келтиргенди деп. Бюгюннгю джыйылыуну магъанасы олду. Бирлешейик, къарнашла, узакъда, ма, уллу тийре болуп, 250 былайда Чотчаланы тийреде аллай бир юйдеги джашагъанды. Бюгюнлюкде, значит, 20 юйдеги чакълы бир къалгъанды. Бары да чачылышханды республикада, Россияда. Ол себепден узакъгъа кетгенликге биз ма бу элни, бу тийрени обосновать этейик, бу тийрени, значит, джангыдан возродить этейик. Бу тийреде, значит, уллу атабызгъа эсгертме салайыкъ. Андан сора дагъыда, значит, мен ангылагъаннга кёре, анга эсгертме салсакъ, андан сора дагъыда башха кёп джумушла барла. Хар джыл сайын, хар джыл сайын келип, былайда солуп кетерча, аллай магъаналы оздоровительный лагерь дегенча, ма аллай бир зат ишлейик. Аны барын да этер ючюн, аны барын да этер ючюн бары да иннет бир болургъа керекди. Иннетибиз, ма бюгюннге къарайма да мен, иннетибиз барыбызны да бирди. Аллах разы болсун сизге барыгъызгъа да. Мен ма бюгюн кёп затны айтыргъа керек эм историческом плане. Но айтыргъа мени болум, айта тебиресем, кёп затны айтыргъа керекди. Сизни заманыгъызны кёп алмайым да. Бизни Чотчаланы ичинде кёп до революции иги адамла, ашхы адамла, акъыллы адамла, хаджиликге барып келген беш-алты хаджи болгъанды ол кёзюуде да. Бюгюн окъугъан адамла кёп болгъандыла. Андан сора дагъыда келе-келе, советский власть къуралгъанда да, ол заманда да бек кёп адам болгъанды. Аланы бири ма бюгюн ма сизге айтыргъа, значит, бюгюн тамбла, значит, 100 джыл болады Чотчаланы Магомед Шаухаловичге. Ол Магомед Шаухаловични миллетни аллында биринчи адам болуп ишлеп тургъанды. 37-чи джылда биринчи депутат болады Верховный Советге, СССР-ге. Андан сора дагъыда председатель облисполкома болады. Ма бюгюннгю президентни джангы сайлай туралла. Ма ол должностну ол сагъатда, значит, 30 джыл болгъан джашчыкъ болуп, аны акъыллылыгъы бла, аны ёхтемлиги бла, аны джигитлиги бла аны аллай джерге салып, миллетни джарлылыгъын этип тургъанды. Мен сизге аны хапарын да айтыр, ма бюгюн айтыргъа керекли болуп турады. Не ючюн десенг, ма былайда аны ишин бардырлыкъла ма бюгюн энди джетип келе туралла. Аллай тамадала, миллетибизге ма бюгюн аллай тамадала сайлансала, миллетни джарлылыгъы бир джангыз джерде да кем боллукъ тюл эди. Ма аллай адамла кёп болсунла, аллай джашла, аллай къызла, миллетни джарлылыгъын этерча, къайда джюрюсе да, къайда айланса да, миллетни джарлылыгъын этерча аллай бир адамла болурлукъла. Мен ийнанама, толу ийнанама, ма бюгюн былайгъа джыйылгъанына. Мындан ары сизден тилерим, бир-биригизге барыгъыз, келигиз, бармасагъыз, келмесегиз, эгеч-къарнаш да татыусуз болады. А бир анадан, бир атадан туугъан. А биз барыбыз да бир атадан, бир анадан туугъанбыз. Ол генеалогический линиябыз бизни, значит, хазнамыды, 9-10 немеге барады. Ну, 400-500 джыл болады бизни ма уллу атабызны къуралгъанына. Ол себепден ма бюгюн ма былайда джыйылгъан миллет, неллей бир адам бар эсегиз да, разы болугъуз. Ма бу хауаны, Чотчаланы тийрени тюбюнде, ма былайда, бу Учкулан ёзенде, юч ёзен ма былайда башланады. Ол себепден ма мындан ары да учёныйлерибиз бардыла, ала бла бирге олтуруп тургъан, значит, профессор Балуа. Вот. Ол да мында былайдады. Андан сора, значит, башха тукъумладан да, башха миллетледен да ма ол адамны сыйын барыгъыз да алып окъурсуз. Андан сора ол неме, юридический, конституционный